La Rafflesia es una planta parásita que crece en los bosques tropicales del sudeste asiático. No tiene tallo, hojas ni raíces, solo una enorme flor de color rojo sangre con lunares blancos. Mide 1 metro de diámetro y pesa 9 kilos. Es la flor individual más grande del mundo. La Rafflesia desprende un olor a carne podrida que atrae a las moscas carroñeras, que son las encargadas de polinizarla. Por eso se le llama también flor cadáver. Además, está en peligro de extinción por la destrucción de su hábitat y la recolección ilegal.